Weithiau Dwi'n Poeni. Mae Elin yn mynd i gysgu dros nos yn hi Harry ei chefnder. Mae hi'n meddwl am yr holl bethau yr hoffe hi ei gwneud. Dyma'r tro cyntaf i Elin aros dros nos ac mae hi'n dechrau poeni. Yn araf bach, mae'r peth sy'n ei phoeni'n tyfu. Mae fel planhigyn yn tyfu. Mae pawb yn poeni weithiau. Mae Harry'n poeni hefyd. Dydy e ddim yn hoffi cysgu yn y tywyllwch. Pan fyddi di'n poeni, mae dy gorff yn teimlo'n wahanol. Mae Harry'n teimlo bod ei galon yn curo fel drwm. Mae'n teimlo bod pili palod yn ei fola. Mae Cadi, ffrind Elin, yn dangos beth mae hi'n ei wneud mwyn peidio â phoeni. Mae Cadi'n esgus, mae llew yw'r pethau sy'n ei phoeni. Mae hi'n rhuo at y llew, gan wneud iddo fynd yn llai a rhedeg i ffwrdd. Weithiau, mae hi'n esgus, mae cymylau glaw yw'r pethau sy'n ei phoeni. Mae hi'n ei gwylio nhw'n mynd, tan i'r haul ddod. Cyn mynd i'r gwely, mae Harry ac Elin yn siarad am y pethau sy'n ei poeni ac yn tynnu ei llun ar ddarnau o gerdyn. Maen nhw'n gollwng y cardiau i mewn i focs arbennig. Mae gwneud hyn yn ei helpu i roi'r pethau sy'n ei poeni heibio ac i anghofio amdanyn nhw. Cyn hir, mae pawb yn cysgu. Wyt ti'n meddwl ei bod nhw wedi mwynhau aros dros nos? Nos da. Cysgwch yn dawel.